Iya ko tamai nappase'na, iya ko tamai nappase'na olokolo'e tagere. Aja na massu. Iya ko tamai. Kan manyawa makkoe, makkada tu ko tamai, ko tamai berarti menre watanna. Iya ko massu keppe no. Iya ko menre ni watanna, langsung tagere. Usahakan nappase'na massu ni matu koro bekas sembelihangnge. Supaya de na bau daginna, de to na masija mawari. Itu kuncinya. Namo bembe, de na bau bembe, iya na tama mo nappase'na nappa tagere, insya Allah de na bau. Jadi ko massui nappase'na nappa tagere, mabbau ye. Kemudian, iya ko maggereki, aja tapacuku i ulunna sapi, ulunna sapingnge. Aja tapacuku makkuye. Maladde kammai batena e paggere e menre, nadapi i buku cekkonna koe, engka tu ko tu uratna sapingnge tellu mapute, pada na limai rajanna ciddi. Engka mapute dua titti, sideppe iya tu, tellue. Siddi lari lokko ikko'na sitembus tanru'na, engka to lari lokko kanukunna. Iya naiya tu napettu tae ko maggerei, mapeddi wetta tae ko nanre daginna. Karena itu bervirus. Makkoni tu namaderri engka tau manre daging, jamba-jamba ko purai. Napettui paggere iyaro ura yase'na, maputewe. Nappagurungengngi to panrita malebbitta makkeda, iya ko to mappengajian pallawangenna mangaribie sibawa issae, iniakengngi sekaligus iktikaf. Nasaba iyaro yasengnge iktikaf, de'to nametta wettunna, waktu paling singkat adalah sekitar setengah jam. Sengnge iktikaf, jadi akkeda bawanni, uniakengngi iktikaf sunnah selama saya berada di dalam masjid ini karena Allah. Jadi setiap tamaki masigi e, tania sempajang mangaribi issa bawang, namo loki massempajang loro, sebelum massempajang sunat datang masjid i, taniakengngi, makkeda uniakengngi iktikaf sunnah selama saya berada di dalam masjid ini karena Allah. Jadi iya ko massuni pole masigi e, selesai toni iktikaf ta. Jadi siaga ettanaki okki lalenna masigi itu sama dengan pahala jihad. Jadi siddini pakkasiwiang ipigau, naiyakia dua tellu keistimewaan ilolongeng. Iyanaro nakkeda Nabitta, "Umatku adalah umat yang paling beruntung." Iya. Untuk pengajiatta iye mangaribiwe, nillaui alena terlebih yang menghubungi saya makkeda tabahas cedde masalah karoba, Ustaz. Sitongenna iya karoba e, Pak, witai onnaro, aga senna pembukuan penceramah, kani gurutta Ustaz Rahman Dahlan, purani nabahas. Jadi, iyatu istilahnya ko gurutta makkeda yang paling berat dalam agama itu adalah mappaddupa. Jadi tania paddissengengnge marejjing, mappaddupaini. Hampir semua orang tahu pahala kurban, semana. Tapi dena iya manenna tau macenning atinna untuk makkaroba. Iya. Tapi ubasengi makkeda memang ko masalah karoba ibicara, dasar hukum awal kurban itu sebenarnya adalah sunnah muakkadah. Ya, ko makkedai sunnah muakkadah berarti sunnah yang sangat dianjurkan. Nasuro ladde ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri sesena umma'na. Iyanna mua Nabitta waji'i ri sesena makkaroba alena. Jaji tellu tu waji okko Nabitta, nomoro siddi waji ri sesena Nabitta makkaroba. Yang kedua, waji toi ri sesena Nabitta massempajang wittiri. Jaji tu wittiri okko Nabitta waji. Karobae wajib to ko Nabitta. Tapi iya idi sunnah. Kecuali engka ciddi tau panrita, tau panrita awal setelah wafatnya Rasulullah. 80 na tau matena Nabitta, nappa jaji. Yasengngi Abu Hanifah, okkui Irak monro. Makkedai Abu Hanifah, dasar hukum pelaksanaan ibadah kurban adalah wajib. Tania sunnah. Jadi engka kamma matu paccarama tangkalinga makkeda iyaro karobae tania sunnah, wajib. Makanya pendapatna alena pangulutta Abu Hanifah. Cuma memang engka karoba wajib, ega kurban nasar, tinja. Wajib. Jadi itu tau mattinja e, Pak, wajib makkaroba. Ko narekko tertunaikan iyaro nasarna. Yang namo ko de to na tertunaikan nasarna, de na wajib. Tapi iyaro karoba tinja'e, de to nawedding nanre, menurut alena pangulutta Imam Syafi'i, de nawedding nanre iyaro tau makkarobaero, ko tinja. Mesti daging karobana nassidekka manengmi, de gaga wedding nala. Iya ko matinja'i nakkaroba. Bahkan tau matotta riolo engka bahasana, de to sitongenna nakkoro. Makkeda nanasukammai tauwe okko uluang angingngi iyaro sapimmu muakkarobangnge ko tinja, aja lalo muloto dang anging mimmauwi baunna. Onro ladde'na nateang untuk memakan daging kurban yang bernasar itu. Tapi, iya ko tasidekkaiwi tauwe daging karobanna nasarta, natakko loki massiara ko bolana, natakko iyaro napalenna, tanre moi. Iya, dena marigaga, nasaba passidekkana mani tauwe lokko idi, tanniana. Iya ni nasala ko majjanciki, makkeda tini lo bolamu munasui matu tu lo manre, waja na cocok. Iya ko karoba ya, korban nazar, itu kuncinya. Makanya, iya ko makkarobaki natannia to nasar, engka tu hakta sepertiga. Jadi iya tu karoba idi jolo ipatuju. Ambil wa kulu minha, kata Al-Quran. Alai sesa muanrei. Alengngi tau mampue sebagian. Aletti tau de'e namampu sebagian. Makanya baru tau panrita napakengi bahasa halus. Sepertiga untuk yang bersedekah, sepertiga untuk hadiah. Dia nakkeda passidekka, makkedai hadiah. Jadi sepertiga untuk yang berkurban. Jadi idi jolo, yalai sepertiga. Kemudian sepertiga untuk tau sogie, istilahnya orang mampu. Jadi tania tau kasesie jolo, imonripi tau kasesie. Okkaroba. Tapi perlu kita sampaikan, ha, awal kurban de napada makkokoe. Iya wettunna pangulutta Nabi Ibrahim laiyawa, okko mani nabitta na berubah. Jadi Nabi Ibrahim dan nabi-nabi setelahnya, iya ko makkarobai, degaga wedding yala daginna dan tidak boleh dimakan manusia. Iya ko pura igere, iyaddenni, ilemme. Itu karena kurban itu adalah sembelihan untuk penyerahan diri. Degaga wedding yala. Itu di masa Nabi Ibrahim. Jadi iyaro nabi-nabi majjolo ko makkarobai, de metto gaga nanre. De napada idi makkeda ko to pura maggere engka bagiatta yala nianre atau ibagiangngi tauwe, de. Iya biasa iya napura igere, tidak ada yang diambil. Semua dagingnya itu ditanam. Degaga wedding nanre tau lino. Memang penyembahan, padani ko sesajen. Nabi Ibrahim laiyawa, nadapi mani ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berubah. Tettai maggere karoba tauwe sebagai mendekatkan diri kepada Allah, tapi narubai Puang Allah Ta'ala, dagingnya boleh dimakan. Nah, barubai. Jadi makkiro, dasarna tu karoba biasa de, iyanatu ampai Nabi Ibrahim biasa ro makkaroba, 1000 bembe, 100 unta nagere, nacadidinna. Itu pagaga tau tanduk tedo makkaroba makkoro di. 1000 bembe nagere, 100 unta. Iyaro. Jadi iyatu karobae, Pak, degaga batas maksimalna. Jadi, iya di tau sogi-sogi, aja na talo maccio, okkoro te makkeda patama to kasi biasa. Gereni siddi saping. Mampuki? Masalahnya Pak Camat kapang ro di? Pak Desa, ini tau sogi-sogi. Tapi aja takkeda PNS, de. Pak, saya terus terang, Pak, Bu. Sampai saya mengatakan, akhir-akhir ini saya sering sampaikan, bahwa PNS itu bisa menerima zakat. Wedding talessakka iyatu PNS. Narekko lima anakna massikola, degaga jamanna selain hanya mengajar misalnya atau makkantoro, na 3 juta gajinna siuleng, ko lima anakna massikola, aga mena liang nganre, aga mena pake anakna massikola. Kemudian suaminya tidak punya pekerjaan, maka itu boleh menerima zakat. Karena memang tidak mampu. Jadi aja takkeda PNS, aja takkeda PNS, de, ko memang de namampu. Aja na to mabela, Pak. Kada sakit mita pabbalu somai to. Taruhlah, penjual somai, aga je istilahna kome, pentol, ya, pabbalu somai. Ya ko 300 sebbu, somainna tarala siesso, kali siuleng ni gare, tanna 9 juta. Ega mega gajinna na guru e. Apalagi ko 500 sebbu nabalu siesso. Ko tarala 500 sebbu, berarti 15 juta lalenna siulengnge. Engka ga guru sikola gajina 15 juta atau PNS, apalagi ko P3K, pejai. Jadi aja takkeda masa PNS de nakkaroba, masa pegawai de nakkaroba, de nakko. Memang kalau tidak mampu, jangan melihat status pekerjaan. Paham ya? Pak, mega tu tau, Pak, tappa makkeda kare anu PNS de nakkaroba, tau pakunrunna. De nakko, iya pada metto gaga. Engka tu tau makkeda maka kanja bolana yanu de nakkaroba, dua tingka bola batu, tellu tingka. Iya, aku biasa madeceng, makkokko apa aja nih? Masa ne bali bolana nappa nalia sapi? Tidak mungkin kan? Ah, itu penting. Makanya aja talai ukuran makkeda iyaro tauwe, memang keadaannya harus dilihat. Iya, cuma memang makkeda Nabitta, ya ko engka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, podang bawanni iyatu tauwe aja na naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Pelanjak keberabanna musallana, kata Nabi. Podangngi ero tauwe aja na naddeppe pole masigi. Jadi ko engka tau, Pak, mampu makkaroba, na de nakkaroba, suroni mabela-bela pole masigi. Kegana yaseng tau mampu, makkeda pangulutta Abu Hanifah, tau genne'e nisab zakat hartanya. Oh, maega kuliah. Hah? Genna nisab zakat. 85 gram emas. Nilai hartanya. Nah, kenna kewajibannya tu makkaroba, ku pendapatna Abu Hanifah wajib makkaroba. Iya tu siko iya bahasa sederhanaku. Genna tapake makkamaja untuk karoba, na de'to nacappu waramparatta untuk kebutuhan pokok sehari-hari. Ina tu genna. Engka kada de'ga diberikan tu, tapi engka dina ko bangnge. Jadi, ya paham ya, engka deposito na ko bangnge, tapi nakenna laleng iya tu. Nah, tapi engka to tu tau pataliwa-liwa, pada engka sapi de nakkaroba, liwa piye. Tapi de to gaga ko di. Iya. Jadi iya tu karobae degaga batasna sampai paling banyaknya tidak ada ukuran. Laiyawanami ditetapkan pitu aseng dalam satu sapi. Iya ko bembe satu nama. Nah. Jadi iyaro sapingnge 3 taung umuru'na, artinya 2 tahun lebih. Iya ko 2 taunni umuru'na sapingnge 2 mpuleng, wedding ipake makkaroba. Atau 2 taung siuleng, wedding ipake makkaroba. Nasaba makkedami memasuki tahun ketiga. Iya, jadi aja tasembarang mala saping, de kammana dapi pi umuru'na talai tagere untuk karoba. De napada ko melo yanre mappabbotting, namo sitaunni sitengnga umuru'na wedding to. Iya, pi ko melo ipake makkaroba, nalengngi sara, bittang kasara, sekopi umuru'na. Nappa de to nawedding malasa. Sininna lasae, de nawedding. Kemudian yang kedua, nappa tama, tidak boleh kurus. Madoko. Yang ketiga, cacat. Iyana riasengnge cacat, teppang, kokki, buta, polo tanru'na, iya ko sope doccilinna engka palabai, selama kulitnya yang robek. Engka palabai. Yang kedua, engka to palabai pura ikeddo, tapi biasa igoro ingatna. Yang keempat, yang menjadi masalah. Biasa kena runtu tau. Sapi, mohon maaf, saya pakai bahasa sedikit ini, sini betul dasarnya. Iya. Kecuali kalau sudah dikebiri, boleh. Engka kamma sapi pura ilasa, telli tapake makkaroba, wedding, makkedai Nabitta, sapi yang binatang yang sudah dikebiri, itu dagingnya lembut dan boleh dipakai berkurban. Nah, paham ya? Sapi jantan, sapi betina, sama hukumnya. Kambing jantan, kambing betina, sama hukumnya, degaga bedanya. Bagaimana nih pakai makkaroba? Jadi aja takkeda laini bawang, de, namo betina, wedding to. Cuma dikhawatirkan kalau hamil, makanya ko yakinni makkeda de nattampu ya sapingnge nappa tagere, tapi setelah dikuliti nappa irita ada janin di dalam perutnya, halal sembelihannya, yang disembelih halal dimakan, dan janin yang ada di dalam perutnya juga halal kata Nabi. Hallala sapingnge yanrero, hallala to janinne. Magai, makkeda Nabitta, karena anaknya ikut pada sembelihan induknya. Nah, iya niko tissengi makkeda mattampu memang inappa tagere, madosaki. Tapi tetap sah sembelihannya, cuma janinnya tidak boleh dimakan. Nah, paham ya? Jadi, iyo pokok, siaga sapi nak? 12? 19. Oh, luar biasa. Engka mitu pendapatna Imam Syafi'i. De nawedding pakaranganna masigi yonroi makkaroba. Pendapat Imam Syafi'i. Ya. Tidak boleh menggunakan lokasi pekarangan masjid tempat penyembelihan hewan kurban. Itu pendapat mazhab Syafi'i. Alasannya ada, alasannya jolo. Karena masjid itu wakaf untuk umat, sedangkan kurban adalah ibadah pribadi, bukan ibadah umat. Paham ya? Jadi ya ko pendapatna Imam Syafi'i ku melo ipake, de nawedding mabbalu-balu ko masigi, pekaranganna masigi, tidak boleh. Kalau dipakai jual beli untuk diri pribadi, kecuali yang kau jual itu semua masuk ke masjid, maka itu boleh. Tapi ketika kau tempati menjual itu pekarangan masjid, maka kau ambil, berarti fasilitas wakaf kau gunakan untuk pribadi, itu tidak boleh. Paham? Ini kan mapeddi ulu. Dek, mesti lo podangi, mesti. Karena ini hukum fikih dari ulama-ulama fikih. Iyaro alasanna, kaya ko tissengi alasanna, kada, oh, makkuye. Jadi dia mengatakan, iyaro masigi e kan fasilitas umum, umat, bukan fasilitas pribadi. Sehingga, pada mi, Pak, he, ambala'e. Engka kamma tau mangacara ko bolana, nalai ambala'na masigi'e, napake okkoro bolana mangacara, padahal itu acara pribadi. Itu ndak boleh. Karena menggunakan fasilitas umum, fasilitas wakaf untuk pribadi. Oh, iya, mega nakenna ero. Makanya, biasanya ulama itu tidak mengatakan wakaf untuk masjid, tapi dia mengatakan wakaf untuk layanan umat. Ah, nala maneng ni. Paham ni maksudku? Maksudnya ko Pangkajene, kan Islamic Center. Ah, itu bisa digunakan untuk kegiatan Islami, Islam. mau bikin seminar, mau bikin apa, karena memang untuk Islamic Center. Iya ko engka gaga pura nawakkafakeng tauwe, tidak bisa lagi diatur. Engka tana nabberetta sebagai wakaf. De nawedding natoro yang pura wakkafakeng. Aja na motoro, makanya mi pakku, mi pakku, de. Nggak boleh, lepaskan saja. Tapi iya ko Abu Hanifah de. Iya ko de napajokkai alai pemeng. Iya na de najalang iyaro wakafak mupalettei. Alai pemeng nappa mupalette. Alengi tau laingnge. Nasaba de najokka pahalana. Coba. Nah, itulah pendapat ulama fikih. Kok apa ki kapang ini pekaranganna masigita makkaroba di? Oke di? Engka palaba. Ada yang membolehkan dengan alasan, aga alasanna? Makkedai bahwa masjid yang telah diwakafkan untuk umat itu ketika kegiatannya dikelola dalam hal keumatan, itu boleh. Paham kan? Makanya panitia kelola itu. Panitia yang mengelola, panitia masjid. Jadi dia gunakan. Tapi kalau Imam Syafi'i tetap tidak membolehkan. Ini mani, ini terpakai. Iya. Silakan. Saya kan ndak anu, Pak. Cuma beritahu. Aga fungsinna suko tissengi makkoe, manyameng. Ya ko engka matu tau tagurki, mattangangi maggere sapi karoba, mateppengka tau tagurki kada, he, de nawedding dionroi makkaroba ko pekarangan masigi makkoe. Tapoda mani bang, oh, pendapatnya Imam Syafi'i itu. Iya, ipake ko Abu Hanifah, mammekko ni itu. De na tappangewang. Iya, iko mappangewang ni, karena mana kasi masih nak ya salah raga. De kada lele takkatenni. Yo, pokok podangi, maka engka pendapat ulama makko, alasanna makko iye. Engka to palabai alasanna maki. Selesai persoalan. Makkitu tujuanna to magguru agama, tolo mappengajian. Supaya malo masakka i paddissengetta. Nasaba iyako masyarakat ihadapi, tania keluarga. Iyako keluarga wali dilestir, maka ripodangi anak, kada, aja moko tu. Podangi baine, aja moko tu. Selesai. Iyako umat, berat. Suro lo rijacci di lolotang. Dari pattuju lagi tak berberah. Maka watang. Ini jadi makanya, itulah sehingga kadangkala para ulama kita itu terbuka untuk makkeda, oh, ipakkuye. Termasuk pangulutta Imam Syafi'i mengatakan kulit binatang kurban tidak boleh dijual. Tidak boleh. Balulanna sapingnge to, de nawedding balu. Itu ditanam. De to kapang nabalu itu tanru tedongnge? Nabalu, ah? Makie. Engka palabai, engka, iya Imam Syafi'i de napalabai. Karena Imam Syafi'i itu hati-hati. Magi de napalabai, apalagi alasanna. Karena biasa Nabitta itanai makkeda berapa jumlah pahala kurban? Makkeda Nabitta, sejumlah dengan bulu binatang yang dikurbankan. Enri monro bulu-bulunna, oki balulanna to? Aja mubalu iyaro. Lemma. Ditanam, dilarang dijual. Dan memang ada hadisnya. Tapi iyaro ulama malomma sakka to pemikiranna. Makkeda de, makkuye. Iyaro wettunna Nabitta, iyaro balulangnge maega ladde gunana. Nala tauwe kasoro, nala tauwe waju-waju, tau sogi pake. Jaji nelli tau sogi iyatu balulangnge, nalai waju-waju, nalai make ka gunana. Disamak itu. Make ka gunana balulangnge. Kemudian orang-orang kaya itu menggunakan itu. Jaji berlomba-lomba tauwe, jadi natteng Nabitta karena mengambil keuntungan dari situ. Makkedai tau panrita, iyaro biasa balulangnge nasaba sangat tinggi nilainya karena digunakan oleh orang-orang kaya. Pekkoni hukumna makkokkoe, narekko tau kasiasi balu, tania tau sogi. Eko hukumna. Tania tau makkarobae balui, panitiae. Jadi, di panitia tau sogi aja na tau rusu balulang. To? Aja na tau rusu balulangnge. Sappani ro kasi tau de na mampu. Tapodangi kadang taro balulang, Allah Ta'ala, he, wedding tu tabalu. Untuk tapake gunai, aja tosi nai di panitia e mampu e maga mangoto, mangapansa ni mangoto Fortuner, nappa lo mala balulang. Aja ini, aja berusaha itu. Ya, jadi ini yang penting saya wasiatkan ini. Jadi kuncinya para ulama kita itu, karena memang sebenarnya kulitnya itu ditanam kepada tu akikah. Namo tu to mahakika, ilemma tomi tu balulanna, bembe ipake mahakika. Lemma ya. Jadi makanya tu kokki pikir, Pak, dua tu pembahasan siddi bab akikah dan kurban. Siddi bab itu na dua. Akikah siba karoba. Nah, iya tona akikah e, mega ladde wita. Depa na jarang mopa tau mulle passuku-suku tongeng. Namo haru iya, Pak, Bu, okko pondok e, kong kata utama mahakika. Pasti kaya pon hakika anakna. Depa ulle passuku tongeng. Passukkukengngi makkeda, tidak dipatahkan tulangnya. Pa iya ko anjuranna iya tu kaminang makanja e, deni polo bukunna. Iyaro ko to mahakeka. Iyatu buku rusu'na malengkungnge makko, ko bani tujunna julekka na ilegga, sibawa ko tujunna wettanna, deni polo. Buku ajena, de toni reppa, deni polo. Iyami ro hindari, de ureppai. Karena dilarang, nakenna Nabitta aja mureppai bukunna ro mallibu, supaya anak itu tidak patah tulangnya hingga dia meninggal. Iya. Jadi nengka tau mahakeka na de to napoloi bukunna iyaro bembe e, de napolo bukunna anakku ko nakenna musibah. Itu barakka'na itu. Kulitnya ditanam. Yoko ko iyaro ulle mopa, laba mopa. Iya miro makkeda de nipolo maraja-raja kecuali memang betul-betul dikerja dengan sempurna. Engkani cedde, sedena soro makamparanga. Berangkat. Tabbali ije tu. Malai kaluku, namo kapang idi koto mahakeka ko makoto di kaluku lolo. Malai kaluku lolo, nappa natari goncing. Kak deje nakko tu, alaki baki, baki mabbojo, malebba-lebba itu, nappa tataro ro kaluku e, taparongi goro'na ero, usahakan nawa ditama sinru e. Nappa malaki kaca, tapalenna okoro sideppena kaluku e, okona ro tataro goncing e. Yako mabbarasanji tena mahalul qiyam, natappa ulua, upure tappa uluana, ipatama koro kaca e, aja nako kaluku e. Okkomi kaca ipatama, nappa malaki sinru biccu, tasinru i waena kaluku e, bacangi salawa, nappa ipinungeng anana e. Itu pengganti tahnik namanya. Nah, pa iya wettunna Nabitta karoma, nakunya Nabitta, akka 40, halusu ladde, nadoangi, nappa ipanreang anana, iya nariaseng tahnik barakka'na. Nabitta de nengka nabbelle, de gaga alasanna. Iyo appo-appona anana e ko mese ni pappelo ni magani. Mesa na tamai lasa. Ko makkunyai, jadi makkeda tau panrita dulu. Aga wedding de nakasola lokko nana e dan memberi manfaat, pengganti tahnik, kaluku lolo, waena, lai pinungengi nana e ni baca salawa. Iyaro pengganti tahnik itu. Tapakkomoro. De. Ah, HKP menni. De to katani. Tania to saraksana ka, HKP iyaro tania. Ka keutamaanna mi. Ada fadilah-fadilah ketika kita mampu lakukan. Jadi tania mancaji sara. Iya. Pakko bangsa nata mi hakiki nami sitappa ulo nami gendong wai karoba pai pake. Iya. Pak iya tu ko make de karoba tellu. Ma alasannya mahakeka tellu. Mattappa ulua, yaleng ngaseng dengan penyembelihan. Tellu, ah. Jadi iresmikan asenna, tapi ya idi de pernah ya jana yang tadi asa di tabbeli to iya tu. Ma engka tau panrita de sepodangnga, de nisseng kada kinri kita aga nonroi malai de utanai de sama keraka. Kita dapat di mana? Napau makkeda iya tu nana e ko bunga jaji, engka tu jin macciori. Pitungngesso jajinna nappa madde iya tu jingnge. Makanya 7 hari kelahiran diresmikan namanya. Tari massu jolo iyaro jingnge nappa mulai ngaseng. Nah, dan kalau nama itu diresmikan, lai dicikangi loko nana. Sebut fulan bin fulan, saya resmikan namamu dengan ini, mudah-mudahan Allah memberkahi dengan nama ini. Iya ko terri iyaro nanae, aja na iyaro asa talengi, de nasi cocok. Nah, oh, penjelasanna tau panrita, yo pui, engka memang ya senna koro imonri taroki, apa makeka. Iya, jadi ada keistimewaan-keistimewaan yang didapatkan itu. Kemudian, aja nambela ladde pembahasaku. Nah, ko tamani 1 Zulhijjah na manessaki melo makkaroba, tausahakan tak gampuliangengi. Aja tattobba, aja to takkellu. Aja tattobba, aja takkellu. Dia disunahkan. Makkeda wae makaleleang apa Ustaz ko malampe boro mata, perre-perreni jolo. Betul lei. Jadi ako meki makkellu, akkellu memang ni baja. Kan aha i baja. Ya ko siningi tamani Zulhijjah, lao memang ni makkellu baja. Iya, iya, lao memang ni maccikuru baja. Magai, makkedai Nabitta, ero tujuanna natengi makkellu, natengi mappotong kuku. Makkedai Nabitta, mario marennui lanro alemu saksikangi karobana. Melo iya tu waktakkalemu mitai karobana secara langsung. Makanya, engka sunnah berikutnya. Iya ko maggere karobai tauwe, isunnakangngi hadere mitai penyembelihanna. Aja na bage daging patai nappa kilo. Iya ko maggere i, iya na pura na maggere na meki madde, ade ni, ena marigaga. Tapi iya ko meloi maggere, usahakangngi hadere. Magai, illau dongi, narekko meloi maggere paggere. Kaya tu paggere e, suret palenna iti sono ko yawana allonna sati meloi gere kan? Napakkomoro. De. Jadi iyaro piso yalai. Itaro ko kai allonna makkoe, ipatama ko yawana, nipalenna. Karena itulah tempat binatang tidak melihat pisau. Apa iya ko katenni makkuae, naipaliu sapingnge nalala matanna naita iya tu. Naita pisota, nattengi Nabitta iselengi olokolo'e. Apalagi engka tu tau maggere, nagere i sapingnge okko sideppena sibawanna. Tetto sapingnge lala-lala matanna makkuae nappa nagere, oh, nakkealada Nabitta itu. Jangan kau membunuh dua kali binatang. Matenna Nabitta, ya, hati-hati tokki di ko makkarobaki na mega sapi. Iya, ko pondo'e sama, 19 juga. 10 ni sera tama. 10 ni sera ko pondo'e, jaji upoda maneng mi ro panitia ku makkeda, sisaripu maneng. Paliu maneng sapingnge. Ah, liu maneng pi sapingnge, nappa ka mappammula maggere. Dewa gere ko de na liu maneng sapingnge. Supaya binatang tidak melihat sahabatnya disembelih. Namoje idi, makkotopa, ko takko to tudang naitikkang anggota ini gere ko sideppe, de aga tenre mamate. Makko mati tu sapingnge. Iya tu nakke Nabitta, iya tu ampai cicca e, makkeda Nabitta, iya ko ciccangi mubampa namate, 150 appalanna. Iya ko akkaduai mubampa nappa mate, 100 mani appalanna. Iya ko akkatellui mubampa nappa mate, 50 mani appalanna. Magi nengka pede kurang, napalaba Nabitta iunu cicca e, tapi de nawedding silengi. Hati-hati tokki idi iyaro maderri majjaba balao. Biasa kita majjaba balao to, nappa napacuru kana muruppai melo mopo. De nawedding. Ndak boleh. Mega kapang ko makkoe. Pajjaba balao cici. Ndak boleh. Termasuk menyiksa binatang dengan membakar, Nabi melarang. Karena yang boleh membakar itu cuma Allah. Ah, makanya ko engka bere-bere aja nitunu. Makanya ko engka bale aja nalupa-lupa mopa makko dipatama ko tie, de nawedding. Kasih mati dulu, baru dibakar. Nggak paham ya? Itu apalagi di makkunrai. Iya. Paling namanya zaman nakon. Iya. Nah, kemudian, iyaro nak makkeda itaro iyaro piso ko yawana olokolo melo igere. Kemudian, iya ko tamai nappasa'na, iya ko tamai nappasa'na olokolo e tagere. Aja namessu. Iya ko tamai. Kan manyawa makkoe, matanra tu ko tamai, ko tamai berarti menre wettana. Iya ko masih keppe no. Ah, iya ko menre ni wettana, langsung tagere. Usahakan nappasa'na massu ni matu koro bakas sembelihan. Supaya de na bau daginna, de to na masija mawati. Ah, itu kuncinya. Namo bembe, de na bau bembe, iya na tama mo nappasa'na nappa tagere, insya Allah de na bau. Iya ni ko massu i nappasa'na nappa tagere, mabbau iya. Kemudian, iya ko maggereki, aja tapacuku iya ulunna sapingnge. Aja tapacuku makko iye. Maladde kammai batena e paggere e menre, nadapi i buku cekkonna koe, engka tu ko tu uratna sapingnge tellu mapute, pada na lima rajanna ciddi. Engka mapute dua titti, sideppe iya tu, tellu e. Siddi lari lokko ikko'na sitembus tanru'na, engka to lari lokko kanukunna. Iya naiya tu napettu tae ko maggerei, mapeddi wetta tae ko nanre daginna. Karena itu bervirus. Ah, makkoni tu namaderri engka tau manre daging, jamba-jamba ko purai. Napettui paggere iyaro ura yase'na, maputewe. Hati-hati. Itu ndak boleh memang diputus itu. Dan itu disebutkan dalam fikih. Iya. Jadi, engka kamma paggere samanga, mappamula yawa. Matteru itu, makkalu-kalu batena maggere, de gaga. Manrasa itu, jamba-jamba tu tae ko nanre. Nah, iya tona tu ampai de naweddingi tette bessi, tanru'na, kanukunna, atau ditarik ekornya sampai bunyi. Nasaba iya kigettengi ko na napettu iya tu, pecah pembuluh darahnya itu, pasti itu bervirus. Nah, iyana tu ampai to matotta riolo, nakkada aja mugettengi ko na. Lawena mugetteng, itu balulangnge ko tujunna benre'na muakkatenni mugetteng aja nekko'na, Pak. Ya nekko'na napettu iya tu pecah pembuluh darah, itu pasti mapeddi wetta tae ko nanre, karena virusnya menyebar. Iya. Itu kan tama nissa? Tama ni? Itu, Pak. Jadi ini penting sampaikan ya. Itu Pak Gere ya, tapi kan okko biasa maggere Pak Imam ya? Pu Imam. Kenroi Pu Imam? Kamu Pu Imam? Malolo kapang mata? Iya. Ah, iya malolo tongeng Pu Imam. Magala. Cuma, ero idi imangi hati-hati ki. Nalekkai bagian sapingnge. Pak maderri tu ko maddippu sapingnge tauwe. Depa namakanja ri punna maderri maddeppe anue, paggere, maderri mattendang. Makanya hati-hati ki. Jadi idi taperhatikangngi, kita ero makkeda, oh, weddingngi maddeppe ko makkuye. Iya. De to tu nawedding mate sapingnge tassio. Iya napura igere, tapaccurani masija passiona. Tidak boleh. Mega tu tau nasio ini tai-tai mate pinappa nalegga passiona. Itu ndak boleh. Hati-hati ki. Maceppa mi tau matau e. Jadi ero passio itu singkat rukucu memang ni. Iya, cuma engka to wita ala makkokkoe, biasa ko Kalimantan wita ero, itu bessi. Ipatama sapingnge nappa ipalabba, engka ko ye. Iya, makanya ta ko ye ripake. Yo, buku irippungi paliu memang. Biasa apa di pondok itu, jam 7 pagi ko, taung riolo yero, 20 pa sapi. Apa, tellu bembe. Tette 7 pa mulai, depa na tette 11 na selesai maneng ibage. Iya. Tapi pasukakku mega, Pak, lebih 40. Panitia. Jadi panitia e makanja ibage memangngi, yako 12 sapi makkoro tabage memangngi, tapodangi makkeda untuk sapi pertama, eppa ko tangani, aja mulette ko de nasalai seppa. Magampang mo matu, telliangngi appe, kamu tu na panitia telliangngi appe, yatu terpale 3 kali 2 meter, supaya de nasigaru daginna tauwe. Iya, tapi maga koe, panitia bage dagingnge. Panitia bage. Lepora bami pakkarobai makkeda seko nala. Iya, engka to makko tu pebe, apa ti sepakat tauwe. Iya, upu iya, Pak, tidak begitu. Iya, makkaroba, lao gererani sapina tena palo bagiangang. Purero le mana daginna. Makkeda la manengngi, nasaba engka kamma sahabat tamelo tale daging. Engka kama bali bolata meta le daging, engka kama keluargata meta le daging, yako sili sikilo mi walengi, aga meta bagiangngi tauwe, na makkaroba ki asenna. Ya yo puya, upodangi makkeda, bagiammu ye. Misalnya 9 kilo, alani. Iya ko engka melo mutaro, taro ni, ko meko mala manenni, barioka, apa selesai ni tugasku. Idi mani mabbagiangngi. Nah, upakkoniro. Apa iya ku idi si panitia suro bagi jama-jama mate. Oh, iya tu mabbagi makatowata. Engka yalengngi, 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 sulla matanna. Makawata itu. Sini to jama-jama. Iya, deh, begitu, Pak. Engka iya. Maraji-raji ni ya. Tapi manyameng moi di apa? Itentuka bami kapa, kada seko kilo. Seperti kan itu nala. Tatimbang bani dagingna. Ya, ko meki missengngi dagingna sapingnge magampang. Jantungna tatimbang. Ya, napura tagere, nalega jantung, nalegai. Tacore ero jantungna, nalega dare ko ri laleng. Nappa tatimbang. Ya, ko 1 kilo berarti 100 kilo dagingna sapingnge. Iya, ko 8 ons berarti 80 kilo dagingna. De nengka nabbale tu jantung. Jadi ko meki missengngi siaga dagingna, jantungna ba tatimbang. Itu ba kuncinna. Iya. Iya, gampang ladde ditulisan. Cuma marejjing, nasaba iya ko bagi karobai tauwe, de na mungkin ipaccingi tonga dagingna ko bukunna. De na mungkin. Ah, iya. Iya, cara aku, Pak, makkeda gurutta biasa. Aja kamma sapi sukku na karoba tena, na sapi keppa mualengi, makkeda biasa. Naseng alengngi sukku siddi sapi ta siddi tau. Jadi ko pura gere, uleggai panna sebelah kanan, langsung suro tes sesse dagingna. Jadi ko leggani panna sebelah kanan, sesse memang dagingna, langsung bagi pitu. Langsung memang dibagi pitu ro panna sebelah kanan. Panna sebelah kiri sesse dagingna bagi pitu si. Aje riolona bagi pitu, juku khasna bagi pitu, atena bagi pitu. Jadi tassiddie kelompok utuh anggota tubuh sapi dia dapat. Daging pan engka, juku khas engka, gamela engka, hati ada, limpa ada, sukku bagi pitu maneng. Kecuali ulunna de dibagi pitu. Iya. Biasa toi engka tau paggere naleng ulunna. Itu nakokko. Aja lalo talengi upa paggere ya, diharamkan itu. Aja talengi saro gere, haram. Kama paggere okkoe mala upah penyembelihan kurban, itu diharamkan. Makkeda kamaki engka saro gere na pu imang, oh, diharamkan itu. Ndak boleh. Ina tu nakkeda manre ni imangnge daging haram. Tapi wedding yale passidekka, tania upah. Jaji aja takkeda talengi saro gerena, aja. Iyami ko makkedaki alengi hadiah paggere atau alengi passidekka paggere, tidak masalah. Iyami ko makkedaki alengi tawa gerena, berarti engka gajinna. Pahami? Atau imangnge tentukan nasau geremo sapimu 50 sebbu ciddi ulu. Ah, itu nggak boleh. Ada paham ya? Jaji aja takkeda berarti de na wedding yale daging imangnge. Wedding. Engka to tu kampung ulunna nalengi imangnge. Mana kaji ulu sapi malengi pu imang. Onro tona tello bolana pu imang, bula-bula mana matanna sapi bolana. Aja juku khas itu malengi pu imang he. Passidekka atau hadiah. Apa iya ko tau sogi makkeda hadiah. Iya ko tau tidak mampu makkeda sedekah. Makanya makkeda to panrita, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk hadiah, sepertiga untuk sedekah. Nah. Aja nalebbi tala ya, ya ko 9 kilo, tala bangi 2 kilo setengah aman ni. Iya, aman ni ko makkero. Tapi demi tu ko karoba yurusu tetap ada saja yang tidak sempurna. Iya. Tapi berusaha lah. Yang penting berusaha ni maksimal, semaksimal mungkin, itu kuncinya. Iyaro sapi, iyaro pu imang kang mega ni, kutanru tedo ka mega. Kupasengi, iyaro tapake maggere, sappa iyaro pisau makanja-kanja. Pisau sembelih memang. Banyak bisa kita komunikasi sama guru Kiai, Doktor Kiai Haji Muda Abdul Malik Tiba. Alena biasa koyak masanga pisauku tu. Jadi bagus itu dia kan. Engka pisau paggere, banyak itu. Kayak Boller, 1110, 96, Tramontina, FD di Jerman, Balonais, banyak merek-merek ini. Itu nama soli, kayak 2 juta, 1 juta setengah. Iya. Iya. Aja na pu imang tasuro melli, masigi, masigi, masigi ada sini. Iye, masigi temmelli, di masigi tapake. Nakatenni imangnge. Iya ko paja imatta matu, tila rupi sai palette sila ku imang barue, inventaris masjid. Iye, maka muti kayak badu ko Sopi, daripada ro Damaskus, saya punya Damaskus itu hampir 8 juta, 7 juta 800 saya belikan. Damaskus itu. Yang pakai maggere. Tapi kalau FD itu kadang 3-4 tahun dipakai dia peniasa. Saya punya yang di rumah itu Balonais, 3 tahun pakai dia kawasa. Lebbi ni meni 40 sapi nagere. Dan itu cuma satu kali ditarik. Iya nai parappa moli mani gatta menre, langsung nadapi bukunna. Kena pakai arak e maggere unta. Itu tajam sekali. Iya. Jadi iya ko bangku berat senso ngai. Ini cocok bar senso ko daging boleh. Sisala. Bar senso itu nggak boleh kena daging. Ini kan nai daging darah apa makunru. Ko bar senso. Jadi nih katanya aja bangkung, perak yaki buah bangkung, besi jambata yaki buah bangkung, tanya bangkung itu perak nih, na modele nih, tenang jadi bangkung. Makanya bukan golok, assuro sisengi yang keluar dari pabrik, yang karbon itu, bena pengaruhi darah. Dan itu lebih tajam dari silet. Iya nih padak ini kata mako seret nih mato. Itu paling tajam. Tapake 2 taung nappa tasa cikang, cinampa tomi asa iya naggosokeng makkokko honinna nappa ipake si. Maka nyameng. Itu apa manarang. Mako, tapi mako rolina 2 juta, 1,5 juta, gitu. Iya, pe makkeda iya ko, passidekka paggerena mi Pu Imang mena lia gade gella. Napajai. Masigi melli. Iya, saya kira ini yang penting saya sampaikan. Iyaro pallalle maderri to ya upodattu. Hati-hati ki, aja lalo talalle sapingnge ko depa namate. Iya, biasa karena mareppai kedo-kedo mopi saping mako na, nalalle, jangan. Hati-hati. Idi aga pajjamai aja lalo tassiliaka daging. Ega to tu pajjama, Pak, mako mo naira tappa tamo ki yawana pe daging. Maneng ka daging sapi tamo ki yawana pe. Oh, pajjamai malai aja lalo. Aja talangi aleta. Nasidakkaiti tau nappa tala. Aja naidi malangi aleta. Tapi de to gaga kodi. Engka kamma yale daging nalo balui. Tenang karo to kasi-asi meka malengi daging, talengi daging sitengah kilo, lo mani balui. De na marigaga. Iya ko alena balui, de na marigaga. Iya ni ko idi balui na salah. Iya. Ah, cuma ko karoba tu isunnakangi mabbagiangengi dalam keadaan mentah. Aja tabbagiangengi dalam keadaan sudah dimasak. Ah, sisalai. Iya ko paham ya? Oh iya. Jadi penting saya wasiatkan ini. Iya ko daging karoba, tabbagian memakai. Aja takkeda, nongkosoki ki Ustaz. De nakko, iya metoro sunnahna. Iya, sunnahna metto iyaro, ya bagianni mamata, apa banyak bisa dia gunakan. Iya ko tanasui, dua ngessomi monro mawarini. Iyo poko talengi mamata wedding napija maga, boy, metta monro, apalagi ko nanyonyangi, napatamai kulkas, maketta. Makkiro, kita paham ya? Aja na dicari makkeda nongkosoki tu tania urusatta iyaro. Bagikan dalam keadaan mentah. Ah, iya. Jadi, terakhir, penutup ini. Iya ko ciddimi asa tama makkaroba, lakkai tapatama. Aja na bene, suami. Nappa idi lakkai ko makkarobaki, nyakabanni. Kada iya karobai untuk aleku, istri dan anak-anakku. Maccioni beneta sibanakta. Wedding, engka kamma tau ako tanru tedong eppa bainena 12 anakna. Ciddimi tama, de na marigaga. Wedding, ipaccioni. Jadi iya idi lakkaiye mendapatkan sunnah ainiyah namanya. Istri dan anak mendapatkan sunnah kifayah namanya. Nah, tapaham ya? Tapaccobani beneta, aja tosi takkeda, de beneku mi mappole di, de na marigaga, namole na gaji, tata tiba ini de na kana baru manci lakkai. Jadi idi na lakkaiye tama, tapaccio i beneta. Apa iya ko bene tu, de naccio lakkai na sibana. Nah, yani ko mampuki, semua, patama anak, tapatama beneta, tama toki, makanja pa. Tapattungkaki siddi sapi, siddi anak, makanja. Tapi anniaki, kede walupai. Wedding ga yakkaroba tau matewe? De na wedding. Apa iya tu yakkarobangnge sapi. Paham? Aja lalo takkarobangngi tau mateta, sapingnge takkarobang. Iyami ko makkeda wedding ga ipakkaroba tau matewe, wedding. Narekko engka wasiatna, menurut pendapatna Imam Syafi'i. Iya ko degaga wasiatna, tidak bisa. Karena engka syaratna karobae, mesti ada izin dari yang mau dikurbankan. Tau tuo, ilaupa izinna. Iya ko de, tidak sah kurbannya. Ko tau mate, minta izinnya. Iko caranya ilau na mate, Ustaz? Ah, makanya disebut harus ada wasiat. Iya ko degaga wasiat, nggak bisa. Imam Abu Hanifah, ya si Abu Hanifah, makkedai ada wasiat, tidak ada wasiat, tetap sah dan sampai kurbannya. Namanya sedekah kurban. Ah, karena pelaba itu, jika kama makkaroba nakkeda almarhum, ya almarhum, ya almarhum, almarhum, de na marigaga. Sigaru tau tuo sibawa tau matewe, tidak masalah. Aja takkeda iya tau mate no sibawa melo, de na cocok, de marigaga, pada-pada mui. Apa pada tattungkaki mo matu sapitta, apa pitu tau tama, pitu aseng, na 10 sapi, jajinna tu ciddi, berarti kamu pasoro tellu. Tali tassiddi-siddi tamatu ko suri monri taseai. Ah, makanya memang sapi makanja takkarobang, ah. Supaya makanja matu sapingnge tasea. Aja na pada arua-arua ko Bone. Melli tedong de gaccau rajai, nappa arua tau mena patama. Pak de coraja tedonna. Napodangi makkeda, wedding ga rua tama, makkeda Pu Imang, de na cocok, pitu biasa. Nasa cocok ni pitu ko tauwe, apa mabiccu tedonna ya, de gaccau raja tedokku, namo 10 cocok to. Nasa de, tetap pitu nyasang. Oh, maka raja ewana. De na melo, molli guru, leangnge nasure gere arua, de to na melo guru. Rete silokku imangnge leangnge, de to na melo. Nasa molli bani Pak Kiai, gurutta na kali Bone yolli. Naipodangi makkeda, wedding moga arua tau tama ciddi tedong. Aga nasa gurutta, wedding. Weh, lala mana matanna tena, sepuluh kilo di mala pendapat baru Pak Kiai, mana karua tau napatama siddi tedong. Makkeda gurutta, de jolo-jolo, ya Pak gere. Yo nasa lo mitai, mitai gurutta, wah, liwa tonga harajanna tedonna. De gaccau rajai. Napodanni ro arungnge Pak Kiai kala. Naseng, iya tu matu sapingnge tedongnge yakkarobangnge ro iseo ko suri monri. Tapi witai puakko makkitu tanrena tedotta tulle mu menreki matu ko suri monri. Nasa waide ulle, puak kali. Maka tanre tu nasa na mapance ma, nasa magampang. Loki melli bembe ciddi taccekengi. Nasa itajenni, loni melli bembe, nasa wale adde bembe le, kan nyarua, apa ciddi ko bembe, pitu ko tedong. Apa makkeda gurutta de bulle, memang pake wakko arung, kala siap mawani. Jadi, itu kan apa maraja ya. Akhirul kalam, Allahumma bihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.